Diyos marahay na aga sa inyo kapos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o urog na sa laogan Santa Misa. Mantanirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you, Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Perata, pamiibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngalan ka na Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Messenbird family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Special intention for Bunny for her POGS oral, POGS orals, offered by Amaranto family. Special intention for fast and full recovery of Nancy to successfully pass the 2025 bar exam of Rose,
offered by Capada family. Para sa kapahingaloan kang kalag na Arturo, dulot kan Cupada family, asin para sa gabos na kalag, dulot ni Eugene Lumangaya.
Sa liwat, Diyos marahay na agas sa gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos at sin awiton ta ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Webes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa bilang sarong komunidad sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron, paghagad kan sa iyang pamibi asin tabang, kisan Judas, Tadeo. Ngunyan midbidun ta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, takaling magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako sa Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, sindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraka. Mamipi kita, Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan asin dakul paan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahada kay iba mo asin kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enat na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro nin mga numero. Ang bilog na katiriponan kan mga aki ni Israel, nag-abot sa disyerto nin Sin kan enot na bulan. Asin nagpamugtak sinda sa Kadesh. Duman nagadan si Miriam asin ilinubong. Huli tadain nin tubig na nakoa. Ang bilog na katiriponan, nagkasararo tumang ki Moises asin ki Aaron. Naanggot ang banwaan ki Moises asin nagsabi, Maray pang nagadan kami kaiba kan samong katugangan sa kamot nin kagurangnan. Ta daw ta dinaramo ining kasararoan nin kagurangnan, digdi sa disyerto. Tanganing magkagaradan digdi kami asin ang samong mga hayop. Taano ta kinuamo pa kami hali sa Ehipto, kung dadarhon man sa nadigdi sa maraot na ining kamugtakan. Daidigdi nin trigo, nin higos, nin ubas,
o minsan ano paman. Mayo ngani nin tubig na naiinom. Naghali si Moises asin si Aaron sa atubang kan tawo, da nga nagpasiring sa tata kan tabernakulo nin paghururon. Duman idinuko nindaan sa indang lalawgon, an kamurawayan nin kagurangnan nagpahiling sa inda, asin nagsabi an kagurangnan ki Moises. Kuaha ang sukod asin kaiba an sa imong tugang ni si Aaron, tipona ang katawuhan. Sa atubang ninda sabihin nindo ang gapo na pabuluson an sa iyang tubig. Hali sa gapo, makakakuha ka mo nin tubig na inumon kan mga tawo, asin kan sa indang mga hayop. Kinua ni Moises ang sukod duman sa namugtakan sa atubang nin kagurangnan, siring sa ipinagbuot sa iya. Tinipon niya asin ni Aaron ang katawuhan sa atubang kan gapo, asin nagsabi, magdangog kamo mga matumang na tawo, papabulusan kamo nin tubig sa gapong ini. Dangan initaas ni Moises ang sa iyang kamot, asin tinumbol ang gapo nin makaduwa, asin buminulos ang kadakol na tubig na inumon kan bilog na katiriponan, asin kan sa indang mga hayop. Alagad ang kagurangnan nagsabi ki Moises asin ki Aaron, huli taday kamo naniwala sako sa pagpahayag kan sa kuyang kabanalan sa atubang kan mga aki ni Israel. Bakong kamo ang magdadara kan banwaan na ini sa daga na itatao ko sa inda. Iyo ini ang tubig sa Meriba. Duman ang mga aki ni Israel nakisuhay sa kagurangnan, asin ipinahayag niya ang sa iyang kabanalan sa atubang ninda. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madawong nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasan sa indong puso. Madya sa dakulang kaugmahan, awitan ta ang kagurangnan, ipagrukyaw ta ang gapo nin sa tuyang kaligtasan, magpamugta kita sa iyang atubang asin magpasalamat, ipagrukyaw ta siya sa mga awit na maugma. Kun ngunyan madawong nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya magduko kita asin magsamba, lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang, siya ang sa tuyang Diyos, kita ang sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kun ngunyan madawong nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan maghinanyog kamo kan sa iyang tingog, harindo pagpatagasaan sa indong puso, siring sa Meriba. Siring ka itong aldaw sa masa, duman sa kadlagan, kan pinagtukso ako kan sa indong mga magurang, pinagbalo ako, minsan nahiling na nida ang sakong mga gibo. Kun ngunyan madawong nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Matindog na po ang gabos, asin ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw spiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Pagdatong sa runa kan Cesarea de Filipo, si Jesus naghapot sa iyang mga disipulos. Si Isay, sa paghuna kan mga tao, an aki nin tao. Nagsimbag sinda, may naghuhuna na siya si Juan Bautista o aniba si Elias, asin iniba siya si Jeremias o saro sa mga propeta. Dangan naghapot sa inda, kamuman, si Isay ako sa paghuna nindo.
Si Pedro nagsimbag, ika ang Kristo, ang aki ni Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, paladan ka. Simon, aki ni Jonas, hulita iyan da ipinahayag sa imo nin sisay man na may laman asinto lang. Pinahayag iyan sa imo nin sa kong ama sa langit. Ngunyan, sinasabihan ta ka, ika, gapo. Asin sa ibabaw kay ning gapo, papatindugon ko ang sa kong simbahan. Asinan kapangyarihan ning kagananan da makakadaog sa iya. Ipapaniwala ko sa imo ang mga liabi ning kahadayaan ning langit. Ano man nagapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Ano man nahubadon mo sa daga, huhubadon man sa langit. Dangan pinatanidan ang mga disipulos na dai pag-usip sa kisay man na siya ang Kristo. Poon kay ito, nagpoon si Jesus magpasabot sa iyang mga disipulos na siya dapat magduman sa Jerusalem, magtios nin makuri sa kamot nin mga senadores, mga puon nin kapadean, asin mga eskriba, gagadanon, asin sa katulong aldaw, mabubuhay liwat. Isiniblag siya ni Pedro, asin sinagwi. Isinigbuwag, asin sinagwi, iligtas ka nin Diyos kagurangnan. Dai man lugod mangyari sa imo. Si Jesus nagsalingoy, asin nagsabi kay Pedro, sumibog ka Satanas, saro kang kaulangan para sa ko. Ulitaan isip mo bakong sa Diyos, kundi sa tao. Mga tugang, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pag may gusto kitang sabihon, may gustong gibuhon, o may desisyon na gustong itao, tanganing daing makulugan na marhayan sa tuyang, lalong-lalo na itong mga tawong haranisa sa tuyang puso. Permitang nadadangog itong kasabihan na walang personalan, trabaho lang. Diba? Lalo kung kapamilya ta, dahil may itaram kitang medyo aram tang makukulugan, bako man ngayon ni personal, trabaho lang. Nagmamakulog or say, sabihon ta, gusto ko lang itama kung ano ang sala mo. May pagkakaiba talaga ang sabihon ta, trabaho lang o professional, asin personal. Di ba? Iyan ang nangyari di sa Ebanghelyo. Enot nahapot kan sa tuyang kagurangnan, professional. It was a professional question. Sisay ako sa paghuna kan mga tao. Ibig sabihin, pagkamidbid sa iya, base sa sinabi kan, ibang tao ay nagpasirimplihan sa mga disipulos. Safe answers. Sabi kan iba, ika si Juan Bautista. Sabi kan iba, ikadaangaya si Elias, si Jeremias, o saro kan mga propeta. Now, nag-shift so question kan sa tong kagurangnan from a professional question to a personal one. Kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Sige daw, haputon taan sa dirita bago kita mga turog, kang iba turog na. Sisay an kagurangnan para sa imo. Personal, bako so nabasa mo sa libro, bako so sinabi kan ibang tao. Sisay mananggad siya sa buhay mo. Ngunyan, digdi sa Ebanghelyo, ang presentadong nagsimbag kan hapot ka ito. Sabi kan mga gurang, presentadong tarantado. Sisay po, si Pedro, ika ngayaan Mesiyas, ika ang aki ni Diyos na buhay. And with that, Christ praises Him. Inumaw siya kan sa tuyang kagurangnan. Di ba? O, puon mo niyan, ikagapo. Asin sa gapo na inipapatindugon ko ang sa kong simbahan. Ang otoridad sa pagpatawad din mga kasalan, itatao ko sa imo. Tanganing ikaan mamayo kan simbahan na ini. Pero a few verses later, na-notice ta, kang nagpaprophesyan sa tuyang kagurangnan, when the Lord was telling them about His coming suffering and death, sinagwi siya ni Pedro. Biglang nagbago, sa tono. Ano sabi ni Pedro sa iya? Dahil yan mangyayari sa imo kagurangnan.
Ngunyan, anong sabi sa iya ni Kristo? Rumayo ka sa kuya, Satanas. Paghali sa pagiging gapo from a rock to a stumbling block. Sarong kaulangan. Anong tigtatao kay ni sa tuyang leksyon? Naan pagtubod pala is not just about getting the right answer once. Bako na arara mo ang doktrina, oral daw ka nagsisimba, nauubos mo ang mga novena, oral daw, Enot, Santo Niño, Martes, San Antonio, Miyerkules, Perpetual Hell. Bako man sa nasiring kaiyan po ang pagtubod. Tigsasabi sa tuya, it is about continually aligning ourselves with God's will. Maski nga ni minsan sa parte, arog sa parte ni Pedro, bako ini komportable as in difícil na ako. Ibig sabihin, the knowledge that we have about the Lord, about Christ, should be seen sa satuya pong mga buhay. Dahil sana na, midbid ko si Kristo, naglulubina ako, nagro-rosaryo ako, nag-iiba ako sa prosesyon, uroal daw, kada Webes, yaon ako sa St. Jude. Pero dapat pala, ini, nakatugma, nahihiling sa satuyang buhay. Kumbaga sa radyo, dapat po parehas na frequency na igwa kita sa kagurangnan. Kung ano ang sa iyang kabutan, iyo man ito ang iuyunan niya to sa satuya po buhay. Kaya suhapot ni Kristo, kung sa tuya pong pag-aatid-atidan, sisay ako sa paghuna nindo. Bako sana po ining hapot ni Pedro. Hapot man po ini sa lambang saro sa tuya. It is for each of us. Sa satuyang mga pagduda, sa satuyang mga struggles, as in sa satuyang mga ginigibong choices sa buhay, iniimbitaran kita na simbagon man ining hapot na ini na itinaukan kagurangnan sa iyang mga disipulos. Bako sa nahali sa satuyang gusto, kundi hali sa puso, asin mismong sa paagi kan satuyang pagkabuhay. Because faith is not about having all the right answers. It is about trusting Jesus even when we do not fully understand. Arog ki Pedro, minsan nasa sala kita, minalagapak man kita, dahil kan sa tuyang mga pagkakasala. Pero dahil kita sinusukuan, kan sa tuyang kagurangan. He calls us to follow Him through the cross into the joy of the resurrection. Amen? Sa ngaran ka na ba, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na sigaw. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako an sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, ininahagad ni huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso. Initaas minasa kagurangnan. Pagpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa el. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ininagmaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukloan sa gabos na tao. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, lusay sa imo an isip kaming nagsasaranog, nagkukurahaw asin nagsasabi, Banal, banal, banal banal na kagurangnan. kagurangnan. Diyos ni mga hukbo, ang ang langit at asin sindaga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadidi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikan ang gadaan banal, burabo din gabos nakabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tailian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siringman pakapamanggi, sa pagpuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francis, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadandangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos. Takaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kisagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akin mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya niya mo, mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan, siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaumos sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan,
Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa